Moderspraok, Heimatklanke. Nöl Verpieter Andres, ene boerejóng oet de Selfkantj, woor in zie laeve neet van Memme Escherhop, dat is ein Muttersöhnchen genannt, oder übertragen Muttersöhnchen, aafgewaes. Also, er was immer zu Hause geblieben. Mer in de Kreeg kós me jo jedereen gebroeke. Nöl woort soldaot. Dat woor Nöl zeer lestig, immer dat Duutsj kalle. Zien kameraode huurde waal, dat hae mit zien slech Duutsj van 't plattelandj koom. In zien Einheit woor nog zoe eine wie Nöl. Dae heesjde Andres. Die twee kome same in ein Gespraek bie Andres un dao vroagde Nöl: „Wo kommst du her?“ „Aus dem Bezirk Aachen“, zaet Nöl. „Ja, wo denn da?“ „Ach, aus dem Kreis Heinsberg.“ „Ja, wo denn da?“ „Aus dem Selfkant.“ „Ja, wo denn da?“ „Ach, aus Wehr. Das kennst du doch nicht.“ „Mer zeker, Nöl, kenn ich det. Ich kumm oet Schaubrook“, zaet Andres. Schaubrook is auch ein Ort im Selfkant. Dao voolde ze zich in de erm en Nöl zaet: „Nu bön ich toch froh, dat ich wijer ins richtig ós Platt kan kalle.“ „Jo“, zaet Andres, „det is bès hü miene sjoonste daag in mien soldaotelaeve.“ En bie allebei stónge van freud traone in de ouge.